Jotono belakeno fungkaham angkisa Tripurani pataratong mani kenaka te social media bunuka je sini nirmohol sini Maharaja Bir Bikram Tanglangmani nirmoholni gate sabjani shoksawa hini जों nuka belakeno जों अमहाय sini bubagra rokni snam klangjak lai buma rokno bubagra sungni mari rokno जों belakeno importance rio je soksanai bono dakti dakti khai romnani bagai जों diji songbai kok saka jate sini je lai buma amono mathangjak nani bagai mathang naroknani bagai abrono kebo nosto khlaikai je nosto khlainai borokno taya kadi nisajak abono karibo जों jara Maharashna hamjaknai o hani busharok जों joto mililai aboni protest ma khailene जों jini sudu kaisa jagao simia sara Tripura joto jagao जों abono tei protest khlaikai belekena janai Tini borkata lamchayo aboni tei protest khlainai sudu borkata simia we sara Tripurani joto ohani busarok tini Maharajani lai bumarokno kathang narna bagai te tini Maharaja rokni o mari rokno jesik mana nainai borokni o samung hamiano protibad janogoi जों abono condemn khlainani nango angni jibai thangbo gotona rokno belekeno condemn khlaio faidi जों aboni bagino thansa matongnai जों buino simidu stringya जों niji thansa tongka hangkai जों jotono karak tongka hangkai kebo omahai samung khlainani sahos jonglak hiaba kisisa borok omahai sahos mani tongmani karon hangkai sini Tripura sarok takbo thansangai manya राजनीति no politics no hamjaglai simino oroi poroi inglai tonglai majora ono buini borogrok jara sini dofana hamjagerok sini bubagrani laibu marok no hamjagerok omahai samung sitra khai tongo pia जों obrokno naisigi tonglak abnano जों joto lukrokno koinamo जों faidi joto thansa khai जों samung khai kengkai politics राजनीति no torjagi kengkai dofano torjagui जों obohai samungrokno selengmung tei obohai samungrok belekeno naithogya tei jini dofano siklak naimni khlaio abon bagai angni je baithang o samungrokno condemn khlaio tei जों o gotona tei teo protest ma khailene nangkangke जों joto Tripura samilai lamao manokolane hambai jotono Titi edisi nenga jongjo tono osa mutai ni kha kam ta jiwa ya faru kha khayo chini osa ni hamari jengman mang tong tong